Kwchang salo malkhung kolok bai thutaiwi langma chonai khorokthamni tini pha salo nogo sogwikha GBP sakham nokni. Khorokthamni bisingo khoroknwini mung sawi mankha, khoroksani Dinu Debbarma tei khoroksani Bhupendra Debbarma. Borokni tongthai Khowai hangkor bai khopjak Phalgunabari tei Toklabari. Koktwmani bisingtwi teibo sawi mankha, bebagwi borok khorokbrwi tongmani malkhungo. Khoroksa malkhungni bakhlaimani bai langma chonani yakni katikha, phiyaba tei khoroktham hinkhe langma chonani nangkha. Patimathai Monu SK Para. SK Para, abo Dolai Tripura klaio. Aro kaisa ogoton wngkha. O je ogoton wngnairok borok wngkha ONGC ni worker. Borok samung humung paiwi bongni camp o phaitani o SK Para o sok paikha hwnkha hwnkhe no. O borok kwtham train bai barijagwi thwikha hai gari ni obostha. Borok kwtham to thwikha ses. Gari pura ses wngkha. Gari pura kwrwikha. Higaino ayang Silchar hwnkhe Agartala gami rail. Je Bolero ni dalao kanairok khoroknwi, khoroknwi bising khoroksa khai kuno rokom bakhlaiwi banchikha. Higai tei khoroksa Bhupen Debbarma, bo khai kisa boyos bongjak, bini boyos kom wngmani, kom manino 60 rok kawano, higai bo khai bakhlaikha, bakhlai phano wrong side o bakhlaijak tini haka. O rail bwkhak bakhlaijak hwnkhe rail thutai kha, thutai akoi bo aro wngkha langma sokha. Higai tei driver bai kanai bo wngkha Dinu Debbarma. Bo wngkha hwnkhe aro bakhlaina bo sujok kwrwi kha, driver bo bakhlai maliya, bakhlai maliya hwnkhe rail bai mukhu mukhu wngwi borok arono langma sokha. Langma sokha. Higai langma chonai, langma chonai khai to jagao no langma chokha. Higai Bhupen Debbarma bo, bobo jagao no langma chokha. Higai Dinu Debbarma hwnkhe jokhon amtwi accident wngwi kha hwnkhe no borok gana gini kwbangma khai phaikha. Phaikha hwnkhe rail bo bwthak kha phone aphuru khai. Bwthak kha hwnkhe olo khai nailaikha. Sabo sabo tamo wngkha nailaikha. Hwnkhe Dinu hwnkha hwnkhe bo khai jokhon bono garini kario hwnkha, kari phuru kisisa bini langma nurukha. Hwnkha hwnkhe no bono kariwi akoi pam rilaikha. Langma da nahasano hwnwi. Hwnkha hwnkhe no oro khai jana jani hwnkha hwnkhe fire service rok phai akoi a kwthwi rokno tanglaikha ta mono hospital o. Hwnkhe iko aswk no ta. Hwnkhe Mo oro je borok kuthum naiba khai mo khai Dinu Debbarma ni nok, mo thai wngkha Akrabari BC, hingkai Phalguna kami. Tabuk o je dead body sora sok paikha. Tabuk, iko tabuk no ang phone khai paio, phone khai borok tabuk Atharmura Mungia bari kasa kaisa bo khai sok paikha. Hegai te adha ghonta ni kisa light rok rok no khai sok pai na. Hegai sok paikha, hingkai no bono chini je riti niti twi bono chwng samung khlai lainai ta. Mo je accident wngmani abo khai miya ora khobor mankha. Abo miya no khobor mankha. Oh. Miya jokhon got rang kha, hingkai no oi je gari ni bakhlai je yoknai o cherai, bo phone khai hoka ta. Oh. Phone khai hoka hingkai no yang ni bini attiyo sojon rok thamai kha, takhuk bukhuk rok thangkha, thangwi akoi jogajog khai kha, duita gari thangkha. Thangwi akoi borok jotono hospital thang akoi naikha, nai akoi hingkai hospital bisingo twlang thangkha, hingkai mo tini sombhob ya postmortem khainani, hingkai khana postmortem khai nokno hand over khai rohor hinwi. O je thwijalangnai ni nukhungo kai bwswk borok tong? Emne bini nukhungo tabuk bwsajwk khoroksa tongo, bono khai kai rohorkha, tei bwsla khoroksa, o bwsla baino tongkho, hingkai bwsla no khai kai maya kho. Hingkai bupha bo prai 80 ni urde ba kaisa tongo. Bo bai tongo? Bo bai ya, abo khai bwta bai tongo. Acha, hingkai bini bihik tongo? Bihik tongo. Buma khai kwrwi kha ta. Oh. Thik ase, hambai. Hingkai amni sinimung khai? Ani mung khai Girindra Debbarma. Mo amchaini no? Mo amchaini, mo para ganani no. Chwng ekui sap parani borok rok ta. Hingke a je Bishal samani hingke bo no aro banchinai ba bo last je gari uri thaman pore bo naituk naikhe po hingke o mama Dinu no khai side o dereno urijak piring poreng tongwi khe ta urijak thangwi nugwi bo khosamani twi da tamo bo sanka thaisa khwaksa wngkha po. O twi hin sana khe bung tamo? Mama Dinu. Hingke mota masa mama Bupen hingke bobo dereno no urijak naitugwi thang nugwi mani bukhuk simi bono khe khwaksa nukhe dom lai kha. Hingke gari tala rok tugwi thangwi. Hingke driver jokhon te gari bo train phaiwi uko khaino nokhor maya wng tongphuru khe mama to already nokhorjak si po, hingke driver no banchi rina bagwi bo tasa thangwi bono yak romwi soka ta driver no nokhor nokhor di hinwi dai nung bwla borok wng to. Hingke nokhor di hinmani a driver bo nokhor ya khe bobo driver no sona thang tini kharwi maliya. Atingwi yang ayang ni train phaikhe bo gari bai gari thukur chakhai a chini gari bai no nangwi uriwi bo thwikha ta. O, gari guri thangkha ta train nangwi? Gari aphuru kai bini sago nangkha ta? Sago sap sawi bo thwikha ta. Atingwi yang ayang wngkha khe bo borok uriwi. Gai nini sinimung kai tamo? Ani mung Rohit Debbarma, ang Phalguna barini. Nwng bo borok bai baksa samung kha? Ang bo samung tango, ang khai adino thaya. Oh. Aswk bagwi hinwi kam kom hinwi thangjaya chwng adino. Chwng room o no tonglaio. Thwinai rokni kami boro boro kiya kaham khe sa? Oro driver ni khai Toglabari. Iko Nutun Toglabari, Phuchebri. Hingkai yang tai kwnwi thwinai mama Dinu ni hingkai iko oro Phalguna. Kwnwi ni no Phalguna barini. Mama Bupen bai. Hingkai a ko Bishal ni khai bo Toglabari no. Khoroknwi Togla ni, khoroknwi yang Phalguna ni. Yang ni. Hingkai a Sobar bai tongnai khe mo mama, mo iko oro ni ta, mama Bupen ni bwsla khe bo khai ayang o side naina thangwi bo khai iko banchi kha ta. Gari o kwrwi ta bo? Gari o kwrwi ni yok kha ta bo. Thik ase.